Iyi ndi Waganyu Podcast Live, okupatsirani ndi Apemba School of Driving, kumene mukaphunzira nkutenga ndithu license, nkumakudalirani pansewu, khala ndi ntchito nkuyipeza. Koma ife tikunena kuti sabatino tikuwunikira nkhani yonena kuti unduna woona za masewero wayimitsa chiganizo chake chonena kuti maklabu azipanga hayala nkumalipira mabilu a stadium. Komano dziko la Malawi akuti alilola kutumiza mwina opikisana atatu okha ku Olympic Games zimene zikuyamba pa 26 Julayi ku Paris, ku France, chifukwa choti dzikoli lidakanika kufikira mulingo ochita qualify ma games amenewa mmasport code onse amene amakhalako. Komanso Euro yafika kuma finals. Kodi ndi Spain kapena England? Ndiye mu studio muno ndili ndi BK komanso MK. Tiyambe ndiwe BK. Unduna za masewero wayimitsa chiganizo chake, amanena kuti ifeyo tikuona ngati timavutika kwambiri mastadium athu, maklabu akamagwiritsa ntchito ndalama zimene timaononga nzochuluka. Ndiye kenaka amati maklabu azichita hayala. Ndiye kenaka akunena kuti koma palinso zambiri zimene zimagwiritsidwa ntchito, mwina maklabu adzilipira zimenezo. Nde maklabu wa Bullets, Wanderers ananena kuti iyayi, mukatere mutipweteka. Ndiye unduna wanena kuti achabwino, tayimitsa. Kodi nzomveka, BK? Sizomveka, ndipo asanene kuti tayimitsa, chifukwa ngati ayimitsa, which means nkhani ibweranso mbwalo. Ayipangiretu achotseretu nkhani imene. Chimene tikufuna kuti achotse, pali zifukwa. Ngati ndalama zimene zimapita kale ku ground zimaonetsa kuti pali kusintha, then unduna wa zamasewero abweretsenso nkhani imeneyi ndipo tidzakhala osangalala. Sungamaonjezere ndalama zoti zipite ku unduna pamene ndalama zimene zikubwerazo sukuzigwiritsira ntchito. Munthu ngati ukukanika ndithu kuvala kabudula weniweniyo woti savuta kulowetsa miyendo, kuli bwanja akakupatsa trouser? Kuma ground a mdziko muno, muyambire pa Kamuzu Stadium, mukafike ku Bingu, mukafike pa Civo, mukafike ma ground ena china Karonga ndi azinzake aboma, ma ground amene aja kumakhala 25% amadya ndalama. Akati matimu aja agawana ndalama yawo, nayonso ground levy imakhalanso the same, mumakhala mulingo omwewo. Ndi amene amadya ndalama zambiri kuposa FAM olo kuposa SULOM olo kuposa nthambi zinachi na media ena onse. Iwo aja amadya ndalama zambiri monga mmene ikudyera timu, amagawana chimodzimodzi ndiwo. Koma ndalama zimene zijazo, mutadzandifunsa kuti ndalama zija zalowera kuti, ndalama zija zagwira ntchito yanji? Because ndalama zikalowa choyambirira, timaganiza kuti they supposed to be sent back, zitumizidwenso ku ground konkuja zikonzere. Look at it, ndalama zimene amati Bingu ija katolera ndalama zimene zija, boma pakutha pache pa mwezi amapatsa 6 million, 6 million yoti akonzere bwalo lija poti ndi lalikulu, koma mwinamo muli mavuto okhaokha. Limene lijalo limene amalipatsa ngati ka benefit konena kuti ayi, pa mwezi amapatsa ka budget ka 6 million, koma zimapeza kuti ground lija lapanga ndalama zochulukirapo chifukwa ndalama zimene zibwerere kayi konkuja. Ndiye mupite pa Kamuzu Stadium, mukayang'ane status ya Kamuzu Stadium. Musakapite ku VIP, mukapite kuja uko kumakhala anthu aja amanena kuti ayi, timafuna timve kuti tidzimva utukwana. Amuna anthu amapita ku stadium cholinga adzikamva utukwana kumene kuja. Mukapite kumene kuja kuti anthu aja akangoti m'mimba mwatentha amalowera kuti? Almost four times ndapita kumene kujako, matoilet amakhala kuti ndotseka, ndipo kuli matoilet ena ake chaku Shoprite kujako adadzadza otuma tukafika panje ndithutha kumaona mphutsi kuti ndizonso. You look at that situation and then mukanene kuti komatu Bullets ndi Wanderers anakumana muja, ndipo timanena kuti 3 million ka 4 million yapita ku ground, koma yakagwira ntchito yanji? Mukadaboti matoilet ndosakolopa, ena pana amakhoma moti anthu ndithu amakodzera pa khoma because angokhomako, sakugwira ntchito nawo. Mukangane magetsi moja, frequently magetsi moja kusakhalapo, kumakholi mwina azima apo ayi mwina magetsi ake ngopendama. Ndiye mukayang'ane zonena kuti kukangoti mvula yayamba, aku Open Standard amathamanga ulendo ku VIP, there is no space to block them, amapita omwe kukakhala kumene kuja, kulibe ndiye pita ku VIP, mukakhala nawo limodzi. You look at the status ya bwalo lija mmene pano palilili, ngakhale msewu osatinso mwina selembanisonse, koma mukakhale kansewu kaja kongochokera mu mtala waku. Wakuota bodi kuja pakansewu kamene kaja kuti tifuna tipange branch off tipite ku stadium, pamene paja bambo umapeza kuti galimoto anthu amaswa sambo chifukwa cha pamene paja. Ngakhale olo kuti tchire likatilamera kumene kujako, nthawi zambiri pano amapulumukira kuti amangoyatsa basi, wakuti kutiko zimene zinachitika zimene amapeza kuti angotenga moto ndi kuyatsa nkhalango ija. Akayatsa ndi kuti akalambula akatero. And then you are saying kunena kuti ndiye tsopano noti ukufuna kuti tikatengabe 25% ija, matimu adzikalipira ma cleaner, matimu akalipira ogwira ntchito pa stadium paja, matimu alipire kena kalikonse, nkhale kukonzakonza bwalo lija alipirebe pamene pajapo. Ndalama yake yakuti imene matimu akupanga sizoona, doesn't make sense at all. Mwina kuti mwina bwalo lija labwinobwino, at least ndalama ija timayiona kuti tsopano matimu aja atapereka, at least it has gone back to the stadium and at least the stadium yapanga improve ma standards awo ndi zina zoterozo. There I think we are talking. Koma ndi mmene status yake ili ya ground mwathu, ndalama isikusintha kanthu, and then you are demanding more. No ways, baba. Inu iyi ingoipangani suspend, isadzabwerenso, tidziyenda monga tikuyendera. MK, ukambapo zotani? Nkhani ndi imeneyi kuti boma kudzera ku unduna wa zamasewero layimitsa chiganizo chimene amafuna kuti makalabu mukafuna kugwiritsa ntchito ma stadium abomawa mudzilipira zofunikira za ku stadium. I think BK waomba mkota wabwino wa nkhani imeneyi. Kukhala ngati kukaniza unduna wa zamasewero umakhala ngati umachitira chisoni matimu chifukwa kuti amagwiritsa ntchito. Why am I saying this? Umaona matimu amene amapangidwa treat ngati kuti mwina amapita pamene paja ndikukapanga zinthu zija mwaulere. Mgwirizano umene ulipo ni mgwirizano umene uli malamulo umene matimu amatsatira. It's not teams that decided kunena kuti mwina azigawana ma percentages kuti asamachajane outright, mwina amene amachitira ndi ama shows kapena chani, koma the treatment that ma teams get amakhala kuyika. Funso nkumanena kuti kodi undunawo mmene umabwera ndi chilinganizo chimenechi, ndi chilinganizo choti chikupita kwa ma players onse amene amagwiritsa ntchito mabwalo? Kodi oyimba akamanena kuti abuka Civo Stadium, oyimba akamanena kuti mwina atabuka bwalo lakuti lakutiro paKamuzu Stadium, amapemphero azawuza kunena kuti niyo mukamabwera kunoko muonetsetse kuti amene adzagwira ntchito mumpatse allowance, amene magetsi mukagule, amadzi mukagule? Ndi zonsamvetsetseka. They are trying to create anarchy where there is no need for that. Akukanika responsibility yawo. Kodi iwowo management yawo ya mabwalo ayichita motani? Usanayambe kuloza nzala nzako, uziona kuti kodi ineyo udindo wanga ndaugwira kulekezera patipo? Kodi udindo wangawo uli ndi zibowo? Zibowo zakuyeneka atseke ndi ndani? Because this is just treating ma teams as cash cows, ngati angu ayamwa basi, ayamwe, ayamwe, ayamwe. As a Ministry of Sports, very much solely responsible, the least they can do is to create that conduciveness kuti matimu akhale ndi kuthekera konena kuti akhale ndi mabwalo awo, not kwayamwa kotero, because mateams ambiri kuMalawi kunoko, except a few teams, amakhalabe ndi that mindset yomanena kuti ife timapanga ndalama pabwalo, an argument that I actually also don't agree with, because I always say kuti pamasewera amene masewera 30 a muligi, kodi ndalama zimene mumapeza ndi zingati? Ndalama zimene mmayeneka kugwiritsa ntchito mu ligi ndi zingati? Palitu masewero ena mu FDH Bank Cup momwemu, masewero achakusewera pa Civo Stadium anapanga 28,000 Ndi kwacha. zomwe ndikunenazo kuti ndi masamu osagwira. Ma teams wa already amakhala kuti they are actually suffering and they are toiling to get there, and now you've got a whole ministry that is supposed to make sure that the conduciveness is actually better off ma teams. Komano mwina si akunduna akuona, mwachitsanzo masewero awo apanga 28,000, koma muyang'ane zimene awononga, zimene agwiritsa ntchito ku stadium zikukwana mamiliyoni. Chifukwa chake, FK, even when you are running a business, umakhala ndi masiku ena ake amene you make losses, but you cover up ku masiku amene wapanga profit. Kumakhala mamiliyoni amene amatuluka ku magame onse. Komanso akamanena choncho afuna asankhe. That's why ndikunena kuti aunduna wamwina anakangomasuka ndikunena kuti tikungofuna matimu amene amakhala ndi ma crowd pullers azibwera, because in essence it doesn't add up. You're telling me kuti FOMO is hosting Chitipa United at Mulanje Park and then they make money and then they have to pay everybody allowances. On whose obligation? Which means there is no need of that much demand. Ngati mwapanga 28,000, ndiye kuti mwina mwalowa kana anthu 5 kana anthu 6, which means it's also ndi ikukwanira ndalama imene mutenga ka 20 chakuti komweko mutenga 5000 kwagula ma tissue kuika ma toilet, ndiye kuti ma tissue aja mwagula wochepa. So there is no way iwowo angati afuna ndalama. Let's agree then, titengeni formula imene amagwiritsa ntchito Morocco. Tidanena kale ife munomu, Morocco formula yawo, it's simple. They demand much. From the government, awapempha aboma, anthuwa ndi anthu awo ndi nzika zawo, tipatseni ndalama tipangirelani chinthuchi, sitingakwanitse. Komanso ma stadium athu aja awapangirelani ngati business. Akamapanga run ngati business, then there is an agreement between munthu wapanga business iyo ndi boma, because ku Morocco each stadium imalandira 1 billion, that's 1 million US dollars imene amalandira kuchokera ku boma. Akapatsa, amapanga run ma facilities wonse. Mukamapita muja, then umakhala in charge, unene kuti I think apati panga motemo. Why? Because malowa ndi athu. Vuto la kunoku timati ndzaboma, ndi tikamagwiritsa ntchito zinthu zimati ndzaboma. That mentality imene imaononga zinthu. So awa asalimbane ndi matimu, uku nkukaniza. Matimu akadzakhala ndi ma stadium awo, iziiziizi mudzankanazo kuti that's why Silver Strikers sanalimbane nazo. Why? Ali ndi chawo chimene niwo samasewererapo pakwawo. Koma tukamba za mabwalo enawa. So awa akadzati mwapatsa matimu, ngati boma likangoti malize fo, boma lili ndi mapulani abwino kumanga ma stadium a Bullets, kumanga ma stadium a Wanderers. Akangomaliza kwa amangira awa, I'm totally sure kunena kuti iyi stadium, Kamuzu Stadium, idzapanga dry, because Tigers zikapanga hire ku Wanderers, ifa ndi mbale yake kale. Iyi ndi Waganyu Podcast Live, ndipo akutipatsira ndi Apemba Driving School. Ngati mufuna kuphunzira galimoto modekha, masiku okwanira, mosanyotsola, nthawi yabwino, misewu yabwino, galimoto zoti kumamva kufewa, ndi kumene kuku kupemba Driving School. Tikambe nkhani ina kuti pa 26 July kukuyamba Olympic Games ku Paris, ku France. Masewero osiyanasiyana okwana 32 kuchokera kona lililonse la pa dziko lapansi ali kumeneko. Amene adachita qualify iwo ndiye akupita malikukumwe mbali ino ya Africa, achina Zambia awa, achina Zimbabwe, achina South Africa. Koma Malawi akuti kutha kupita atatu, akuti chifukwa Malawi sinakwanitse kupanga qualify, ndiye ikupita kudzera mu chisoni chimene amapanga a International Olympic Committee, chonena kuti inuyo ndi m'bale wathu, bweranibe mudzaone kunoko, mudzakhalebe mbali ya zochitika za kunoko. Pa Chingerezipo amati universality. BK, Malawi chiyambire ni Olympics zimavuta pati? Nkhani kwambiri imakhala chimene dziko lifuna kupanga achieve. Pamenepopo pamene pamavuta. Pano patukamba za Malawi 2063, tikanakhala kuti mmene mujamo tidziyika chifukwa ti prosperity together, whatever zili mmenemo mu 2063, akanakhala ngati tidziyika posoka aspect ka kumbali ya sport, kuti tifuna tidzapanga achieve chakuti pofika chakuti, mwina kunali Vision 2020, remember? Komatu zilipo. Malawi National Council of Sports sabata ziwiri zapitazo yakamba zimenezo, kuti kuyambira pano dziko la Malawi popezafika mpaka na 2030 asalimbane kwambiri ndi zikho, alimbane ndi kusula akatswiri, kuti timafika 2030 mwina Malawi tizati yatumiza ku Olympics mwina chitimu cha anthu 100 chakuti. Muonena kuti tika bambo Fazili akamapita ku COSAFA, akakalephera kuchipanga defend chimene sitachotsa ntchito eti, akamanena kuti tisalimbane ndi zikho. Nkhani imene ndikufuna njonena kuti akanakhala ngati chabwino, mwina kapena zinalipo, koma the way I know Malawi, we are good on the paper. Mukambe zinthu zosanjasanja, that's why ku FAM kumatuka manifesto apamwamba. We are good at producing manifestos, koma mukayang'ane pa ground. So nkhani yaikulu kwambiri ndiyonena kuti dziko la Malawi ndi dziko limene I think silinapeze bwinobwino kuti kodi ifeyo tifuna tipanga achieve chani pa period yakuti. Komanso though mufuna kupanga achieve kanthu kacha, sindikukhulupirira zoti dziko la Malawi limayika ndalama zokwanira in all those sectors cholinga tipangebe achieve, tipange produce kanthu. Mayi woyembekezera amampatsa zakudya zosiyana ndi zimene amadya asaloyembekezera. Why? Afuna kupanga achieve mwana wamphamvu, wanzeru, wathupi lojinchima ngati imene ndililili. Ndi mmene zimakhalira. So ngati zimene zija simunazichite, dzone zonena kuti mayi uja sakabereka mwana olongosoka, kapena apo ayi mwina amatonyentchera. So vuto lonena kuti ma sector amene tifuna tipange achieve zinthu, tayikamo zokwanira, tikuadyetsamo zokwanira. If it is kumpirako, tayikako ndalama zokwanira, tikuapanga feed mokwanira kuti mwina in the next 5 or 10 years tikhale tapanga produce kanthu. Ngati mutayika zokwanira kumpira, ku netball ndi kwina konse kuja, ma sector onse achina boxing ndi zina zinzake, mwayika zokwanira, in 5 years I believe kumodzi olo kuwiri mukhoza kupanga produce. Koma izi zachitikapa zinzamanyazi, because which means you are doing nothing, palibe kalikonse kamene mukuchita, mungosewera, then angokuganizirani. Ndipo alakwitsanso kutiganizira, akanangotisiya, mapeto ake kuti kachititsa manyazi wanthu. Remember Olympic ya imene achita ku Malawi kandi regional 5, timatembenuzika, kumasadabuzika, kumagudubuzika, zachibwanabwana zina zake. Uku tikhoza kapanga zimodzi, atilakwitsanso apa, kadangotisiya tikhale muno tilili muno. We are good with July nkuzizira, we are good. Ifeyo talent yathu ndi imene samatiyitana ku Olympic. Witchcraft, why do they not include it? MK akuti mwina akanangonena kuti ayi, musabwere. Koma awa amene amakonza masewero amene Olympics amanena kuti choyamba ndikulimbikitsa umodzi umene masewero angachite potukula zinanzina, nchifukwa kanena kuti ayi, kumalawi mwina atatu okha abwere adzakhale nawo, ngakhale mwina akanika kupanga qualify. Ndi zinthu zochititsa manyazi, but unfortunately ndi manyazi amene ngati dziko tinapanga normalize, chifukwa tikamakamba nkhani za ku Olympics, FK, you'd agree with me kunena kuti isolated cases imene tapita kuti we have earned the place to actually go there. Nthawi zonse timapanga ride on the shoulders of universality, the shoulders of solidarity, tipite tikakhale nawo limodzi. Even our show there shows kunena kuti anthu, they didn't even earn the place, they angobwera kuti akwaniritse kuti Malawi inaliko. Eya, ochonga awachonge kuti Malawi inaliko. Sumakolola pamene sunafese. The day we will realize kunena kuti investment is not rhetoric, investment mumatenga zinthu zoyenererazo ndikuziyika pamene popo. Kodi tsiku la lerolo titamakamba kunena kuti kodi ifeyo masomphenya athu ndi chani, everybody that will open up his or her mouth will tell you a very colorful vision of how we want to run our sporting codes. When I'm talking about sporting codes, I'm talking about every discipline that we have in this nation. We have got plenty discipline. Ukayang'ana pa ma 32 codes amene aliko ku Olympics, you will tick almost every box kuti Malawi timamva kuti akupanga masewera awa, Malawi timamva aliyense, including ma leaders are those associations, akuuza very colorful vision. Now the $1 million question ndikunena kuti kodi masomphenya amene muli nawo mutani? Mawu Mulungu amachitanso kunena kuti lemba masomphenya ndipo wachenutse. Samati lemba masomphenya ndi uzungu choncho. You have to work for your dream for it to be a reality. Amen. And ukakhala kuti sukupanga zimenezozo, at the end of the day umakhala kuti literally there is nothing that we are doing. That's exactly what we do. That's why in the last podcast, if not the other one, timakamba zonena kuti a Semenya anapita kokopanda coach. A serious nation that has got serious plans can never do that. How do you send an athlete without a coach? Kumene kuja kwamatha kuona kuti awo amene akumathamangira akumatopa pakakhala mtundu wautali chonchi, iweyo keep your energy, ukayambe kuthamanga kwambiri ukakatsala mwina with 2 meters to go. That's how a coach is supposed to come in. Ifeyo we have normalized this shameful act and it's time to rise. I want to agree and I'm very much eager to see what Dr Kamata said, kunena kuti let's shave off izizi, dyera lomanena kuti bola tapita ku international competition. Tatiyeni tilisiyeni. Ifeyo ndi mwana amene sanadziwe kudya Cerelac. Tatiyeni timphunzitseni mwana kuti iwe, timadya matsoko awawa, phala lopanda mchere tidye, tiyeni phala mcherecha, koma tikudziwa kunena kuti 2 years down the line we don't want to continue eating this. We should actually put up a right strategy. They are no shortcuts. Anthu ena ake tinazolowera madulira moyo. Sport will tell you kunena kuti there are no shortcuts and they will catch up with you in your crookedness. Amakufika pena pake, amakugwira, chifukwa anzako aja, they are doing the right things at the right time. Kodi nkhani yonena kuti tipange introduce ma sporting codes ku school ili pati? Kodi nkhani yonena kuti tipange identify talent pool, yonena kuti as far as the northern region is, with its weather patterns, with a lot of factors that are there, uku kuti pange deliberate. Promotion of these kind of sports, because they will fit well. Zili patipo? Kodi timangote ngakhale mbewu, ukamalima mbewu umafunsa kale kuti kodi nthaka kumene koko ikalola mtedza? Akakuza mtedza musabwerese, bweresani mapiri. Kumakhala kugontha nkhutu kwako kuti unyamule mtedza zikadzala atakuza zoti nthaka yake. We can be deliberate with our sport development, considering the factors like the weather, the people there, the endurance. That's why you say kuti Kenya mwina is good with athletes, koma ukakafufuza Kenya kuti there is a specific ethnic group imene imakhala kuti is running that mass. And chifukwa chani? They realize kuti some of these factors, they play a part in an athlete being a very good athlete. PK, mpaka uyimika dzanja. Ngotseka pamenepo. Ine ndagwirizana ndi zimene wakamba MK. Nkhani yayikulu njakuti dziko la Malawi sitinayambe masomphenya. Yes, tinalemba, koma tikukanika kuachenutsa nawo masomphenya. Kuachenutsa pakufunikira tima ingredients, timnati ake timanyongonyongo tibweremo mmenemo timene tichitikamo. What I mean is kuti muyikepono funding, ana aja apange pursue, ikakatha ndalama ija aonjezere. Oh, ndimanena kuti I think we are making a mistake. Tikukakamira zinthu zambirimbiri and yet tilibe zokwanira. Mukhoza kungotenga kazitatu, mungotenga mungotenga boxing basi, kunena kuti okay, boxing basi, amuna tikukwanitsa apo. Ayi, ngati pali sport yokhudza za ufiti, because look at the players akumakakamira pa ground. That's sector yokhudza za ufiti, itengeninso ni imeneyo. Kenaka mupanga adopt kandi women's football, itengeni fo inatibweretsera COSAFA. Mukatenga zimene nkuziphatikiza pamodzi, mudzipanga fund zitatu, abwana. Nchifukwa ananena kuti ngakhale kubereka kumene kuli mmalire, simungangobereka ana 20 onse nkulephera kuwaphunzitsa. Mukabereka mmodzi, at least zikukwanitsani. So tabereka zambirimbiri, mapeto ake tilibenso ndalama. Ndalama zofunika zipite zambirimbiri ma sector za government. So the little we have, let's fund kamwana kantiwiri kantimodzi pomapeto pa ndime ndikukuza ndidzaphula kanthu. Koma vuto lake mumayikano tochepa mwaonse, koma tochepa pang'ono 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 ndizitengerako. Iyitu ndi Waganyu Podcast Live, okupatsirani Pemba School of Driving, akatswiri pokuphunzitsani kaya miyendo yanu imalimba chotani. Mukapita ku Pemba School of Driving, mukaponda breki, mukaponda accelerator, mukafika ku road traffic, mukachita mayeso kumeneko mpaka na mukatenga license. Amadekha nanu, osati zongopupuluma zoti ena mwapita mpaka na kumayeso katenu kumakapanga chani. Aa, iyayi. Iyi ndi Waganyu Podcast Live. Tisadapite ku Euro, tikambe kuti Bullets atayigamula kuti ipereke 2.3 million kwacha chifukwa cha zipolowe zimene adachita masapota pa Kamuzu Stadium, mpaka tu matayala phwe a basi ya Silver Strikers, basi ya osera awo mmene alili osera awo aja mmene atchukira mwa china Patrick Mwangulu adababada wapasi ulendo kumapita kumathawa mapita kunyumba. Kodi ungachifotokozere motani chigamulo chibike? Ya, chigamulocho wani ndilibe nacho vuto. Chifukwa chani? Bullets inatipatsa kambiri kabwino, anapalamula, yes, koma mapeto ake tidaona ndithu akupanga ubale ndi timu yomwe adayipalamula ija. Mpira ndi umene uja, mpira si nkhondo ya ndifake ola ma player aja mbudzi kuti agwetsana pamapeto pa ndime akudyana limodzi. So mpira si ndi ubale. Anapita kukapanga ubale, ananyambira kupita kulilongwe komwe kukapanga ubale ndi a Silver Strikers, ndikunena kuti takuonongera chinthu chanuchi, titani, tikonza. That is good. Zimene zikufuna mu mpira. So kadi akapatsa kandi 500,000 kakwazo kuti akakhululukira, I don't care. What I care most is kuti apanga wani usamakana milandu, kuivomereza nkukambirana. Koma this does not set a bad precedence. That's what I mean, kunena kuti ndiye kuti basi matimu tidzingo apakiriza milandu. Uli ndi ufulu kupita ku court muchata chitawandira muja, that is right, you go to court, challenge them, timatero. Koma zikhala za mpira osati za ndale. Ndi anachita bwino, one. Two, chongo podandaula tsopano ndi pamodzi, palipo pawiri. Poyamba, one, mukupanga punish Bullets as it a team. Pamene paja mpene sindikumvapo bwino. Pamene paja ine always I would want kupanga punish munthu ade akapanga ade akaphwetsa matayala. Tipange security chikhale mbambande. Wogwira teyala timu kankupwetsa kani kugenda mangana amene acha. Bwezi tukamba za mulandu uchonchi kunena kuti tukamba za anthu 5 ali kundende. Bullets kamakalipiro kokuti kumati kuti 5 ali kundende because on that particular match tinali ndi security over 30 police officers. They were there, ma stewards mbwe, not even arresting anyone. You see, they were there watching the game together with me. That is wrong. Awawa mwauze ndithu nena kuti chonde pirani mukamanga amene akugenda miyala, agwireni, amangeni. Tikamakankhula panopa tidzione kuti akuti tamanga. Chakumapeto mulandu wenda changu chonchi chifukwa chani? Pamenepo ndikudabwa napo because Moyali nchifukwa kanena kuti ifetu basi ya last year mutidakagendedwa kudedza sadatikonzere basi yathu, komanso nchifukwa chani Sulomu sikulimbana nawo amene wawa mulandu umo uthamangitsa chifukwa chani? Ndiye vuto la mpira wakumala amene mudzaliwonongere ndi mmenemo kunena kuti maso amakhala pa Silver Bullets Wanderers. That's why ma referees iso mwambopanga rotate kunena kuti adzibwera kudzembera game ya apiro Blantyre, akaimbire game ya Bullets yokha, akaimbire game ya Silver, akaimbire game ya Wanderers, koma enawa adzimbidwe ndakomweko. That's where there is a problem. You wanted to improve game only among just three teams. Nkulakwa. Tufuna kuti matimu adzichoka, referee kuchoka kuno kaimbira game ya Baka ikumenya ndi Karonga konko. That is how we transform the game, baba. MK Bullets ayipatsa chilango 2.3 million kwacha. Pachana yonse idatusa 6 million kwacha ukapepesa Silver Strikers kuonzesani basi. Ungachilandire bwanji chigamulochi? Ukawerenga bwinobwino chigamulo chija, chikuoneka kuti the lenience has come about with remorsiveness imene a Bullets anaonetsa. Mwina the act they did making amends ndi Silver Strikers had a part mu chigamulo chija amene chimabwera. Komano I would want to emphasize part yomwe anena BK kunena kuti this raises kind of eyebrows. Pali ma cases ambiri amene achitika mu TNM Super League mu season yapita ya 2023. We're talking about 2024 season now, and you've got chigamulo cha 2024 season kutuluka. Just that logic alone would speak kuti there is selective justice. What is orchestrating that selective justice? Chimene chocho chika ma question mark, chima question mark amene ajawa apezetsa kuti apange tarnish mwina nchinthu chonena kuti wina wake wangokhala kuti ali negligent. There is no way you can actually rush to release chigamulo chomwe ndikuyamba kuti Koma mukunena zinzoona, ngakhale milandu ya makhotimo alipo ena akudikira milandu zaka 5 adakali mu alimande. Sizabwino zimenezozo. That's why timayankhulanso kuti sizoona. Ndifaka anthuso Amalawi amadandaula kuti kodi nchifukwa chani milandu ya anthu amene ali ngati ndi mayina imaoneka ngati kuthamanga kwambiri kumpirako, chifukwa kuti matimu ena wanga mayina ndi amene alibe mayina azivutika. Inu, we're talking of an incident, that incident that happened. I'm not even in any way backing what Bullet supporters did. That was wrong in all day, every day. That is actually wrong in board. That wasn't supposed to happen. Komano tikukamba nkhani yonena kuti you remember the incident that happened kudetsa. We're talking about players that were injured, physical injuries. Play ujeni yota asiliva after imba chanatulusa statement kuti all our players are safe, nobody was injured, including ku Bullets. But we're talking the players that are making the game to be there, kuti they were actually injured, and now the judgment is not there. Speaks volumes. Selective justice gives room for assumptions and speculation, which is not good anywhere, in any discipline, and sports cannot be an exception. Tisamuke pano tipite kunja kwa dziko lino komwe ku Germany, chifukwa ku Berlin kukuli nkhondo la Mulungu kulimbirana Euro 2024. Mayiko ake ndi Spain ndi England. England back to back finals, anachilephera chimenechi mtunda wapitawo pakwawo ndi Italy imene yatuluka itasewera mosalongosoka bwino. Kodi BK, final imene tiyembekeze zotani la Mulungu lino? Yeah, final ndi yabwino kwambiri. One, I really wanted Spain ikafike pamene pacha, ndiye zakhala bwino. Ngakhale England simaifuna pa zifukwa zonena kuti awawa yamanditenga momoyo kwangoti timu yaluza amakapanga target ma player akuda achina Sala nda Msaka ndi amene amakalimbana nawo. That mentality ine sindimayikonda iyayi. That's why sindimafuna kuti aphere kutalitali, koma penalty bambo ina yakenso ija yapakamuzo Stadium, penalty yake mpaka natu bambo Madala Harry Kane nachiona akachinya. So anyway, afika mfinal. That's what football it is all about. Zoti simunganaziganizire zimene zimachitika. That's good, but really, really, I'm behind Spain, not for anything else, for the player. Yamal, osati Yama koma Yamal. Mwana wa zaka 16 akuti akamenyamenya kachinyauku akumapita kukazitsekera mulumu umawerenga mabuku. Ndipo birthday yake ili mawa mawali yokwanitsa zaka 17. Mpirawu udzikhala chonchi, ndipo mawu amodzi kwa Amalawi komanso chifukwa ndikulankhula panono ndiye ndili ku Germany, so mawu amodzi kwa Amalawi ndiotere: mpira amamenya aliyense wa zaka zilizonse amamenya mpira. You see, Pepe wamenya mpira wakafika nopena pake 41 years, Ronaldo 39 years akumenya mpira. Komanso kamwana Yamal, timudzitere mukamantchula dzina lakelo, mwana amene zaka 16 years akuchinya zigoli, national team kundalira, pamene ku Malawi mumafa zoti munthu ambe wamena ndevu ndi akambe kumenya national team yanu. Komanso munthu akangocrossa zaka 30, amene uja wakalamba, no matter the performance it is, amene uja wakalamba, asabwere. Mukamfunse Kina Phiri 2010, nthawi imene anapanga qualify, group yawo inali yoyipa kwambiri, osati group imene mukamba pano pali, because group yake munali Guinea, munali Egypt, munali Burkina Faso, matimu amaja ndi oyipa kwambiri, koma tinang'amba amene uja nkupanga qualify 2010. Tinapanga qualify, munali maplayer Esau Kanyenda, munali Lasro Mwafulirwa, munali Elvis Kaforeka. They were for 32 years, wina 31, wina 32 years, koma still anali mu timu imene jankumamenya mpira. And then you are saying kuti wina ako akalamba 31 years. Seriously, mpira uko kuti? So Amalawi muphunzire zimene tikuchita kuno ku Germany. MK, mwachidule ukamba motani Spain England final ya Euro 2024 la Mulungu likubwerali? Masewero abwino kwambiri, a well deserved team to be in a final. Spain has had a very good run. Timu yokhayo yamenya kumeko masewero Six. 7 kupambana. Onse ndikuonetsa bwino, komanso osangoti mwina result, chifukwa pena tikamayang'ana ma result, matimu ena ma result anatenga mpaka nakumafika mu ndime ina, koma even the performance of the team ikumaoneka kuti timu ikusewera mpira wabwino. England back to back finalists, will be an interesting affair kuti tione kuti tipange motani. Koma all in all, mwina ndisakambe zambiri, nditsindike kunena kuti chimene chationetsa Euro 2024, not far from what we had seen in Qatar 2024, not far with what we have seen in AFCON. Izizi za mayina matimu mayina, I think akumakhala papepala. Good tactics, good approaches, good formations, capitalizing on your strength as a team. Taona kuti matimu akuapangitsa zinthu. I would mention mateams ngakhale ina atuluka. Look at the play that Austria put up, look at the Turkey play, kumachita kuonetsa kuti masewero awo anthu zoopa mayina kuti muli ndani ndi ndani ndi ndani ndi ndani. And we have seen how other coaches have even struggled with the stardom squads that they had. Koma all in all, we are expecting a cracker final. Spain would want to reclaim their glory in the Iye ayitangotiuzani mwakwera iti. Sikuti ndakula chani, I'm a Spain fan all day, every day, osatiso chifukwa chawo chokuti akudana ndi chani, but all the way kutere kujeze Sunday ikhala ili nthupi sapota timu yanga all the way. Tikatere kufika ku mtsiriziro kwa Waganyu Podcast otipatsira Pemba School of Driving. Ine FK, tinene kuti zikamachitika m'mabwalomu kho ndikha malo ake ndi ano. Komanso saiwala tilipo pa YouTube, tilipo pa Instagram, tilipo pa TikTok. Mpaka na programu ina, tikufuneni zabwino zonse. Goodbye.